Bärbel Salecker ut Rübk. So, nu is dat so wiet. Wi hebbt wählt. Un hebbt dat jo ok noch eenmal vör uns. Ik wöör een von den vielen Helpers un mien Lokal wöör in de School. Wöör jo graad Schoolanfang. Un wi wöört in den Ruum von de eerste Klass. Oh, dat wöör so bannig nüdelig, de lütten Stöhls un de lütten Dischen to sehn. Un an de Tafel de eersten Billers von de ABC-Schützen. Kriggst ok gliek en ganz anner Geföhl för de Verantwortung, de du sülvst hest, dien Krüüz to maken un an de Tokunft to denken. Un denn wören wi mittenmang in all de Zettels. Een gröter as de anner. Un manch een von de Lüüd hett seggt: Mann, oh Mann, dat süht jo ut wie to'n Tapezieren, dat geiht jo gor nich in de Wahlkabinen un ok bannig swoor in de Urne rin. Jo, so vele Mööglichkeiten mittobestimmen. Un mi güng dat so dör'n Kopp bi'n Luren op de Wählers. Ik wöör morgens an de Tour, dor wöör noch nich so veel los. Jedenfalls heff ik so dacht: Wat schöön, dat dat so vele Mööglichkeiten gifft, dat wi utsöken köönt, dat wi de Wahl hebbt, dat wi uns informeren köönt. Jo, un dat wi alle to de Wahl gahn köönt. Is doch noch gor nich so lang her, dat freie Wahlen in manch Delen von unsern Land nich mööglich wören. Un dat Recht, dat Froonslüüd ehr Stimm afgeven dröfft, weer ok en langer un harter Kampf. Bummelig 100 Johr is dat her. De Erinnerung daran wiest uns, wie lang de Weg is un wie kostbar Demokratie un Meinungsfreiheit is. Dat alle Menschen gliek sünd un dat düsse Sicht nich överall gilt un nich selbstverständlich is, lehrt uns dat Geschehen von de Welt jo graad mal wedder. Un mit düsse Gedanken, dat ik dankbar bün, dat ik utsöken kann un veel to Utwahl hebb, düsse Gedanken hett mi ok de Geduld geven, de Stimmen uttotellen. Ok wenn dat en langer Wahlavend wöör. Ik bün mit en Geföhl na Huus föhrt: Hüüt warrst ganz dicht dorbi, bi dat, wat man Demokratie nöömt. Un ik erinner jo an'n 26. Dor geiht noch mal üm veel. Maak dien Krüüz. De annern Hülpers un ik, wi freit uns, wenn ji kaamt. Un nu wünsch ik all de, de nu frisch wählt sünd, veel Erfolg för ehr Arbeit un wünsch ok Gottes Segen. Den kann jedween von uns bruken för sien Opgaav, dat Leven to leven un Verantwortung to övernehmen. Nich blots bi'n Wählen. Amen.